Saluton la mondo, jen Zibi el Pollando. Hodiaŭa filmeto ne estos kiel miaj lastaj aŭ kutimaj filmetoj, ĉar io interesa okazis. Io interesa kunligita kun apo, atentu, Amikumu. Vi bone scias, ke mi uzas tiun ĉi bonan, belegan apon, kaj hieraŭ kontaktis kun mi Esperantisto de Litovio, mi bone memoras, jes, de Litovio. Li estas en nia urbo, en Szczecin, ĉar ĉi tie estas organizata konferenco pri temo purigigado de akvo kaj tiel plu. Li laboras en iu entrepreno, kiu faras tiuj aferoj, kaj li estas per li estas ĉi tie por du tagoj. Do nun ni kune ekpensis, ke ni povas hodiaŭ renkontiĝi, kaj nun mi veturas al hotelo Radisson en centro de la urbo. Li havas eble duono da hora o eble unu horon libera tempo, do mi ankaŭ liberiĝis de laboro kaj veturas renkontiĝi kun li, iomete paroli kaj kompreneble iomete filmi. Kaj nun mi estas en hotelo Radisson en Szczecino, kie mi renkontis mian amikon, pri kiu mi parolis antaŭe, amiko de Amikumu. Amikumu funkcias, memoru tion. Kaj bedaŭrinde, fek al mia telefono, mi filmis Aleksej, mi filmis lin, ni parolis dum tiu filmado, kaj poste, kiam mi revenis hejmen, mi trovis, mi malkovris, ke en mia telefono estas nenio. Mi ne scias kial, sed mia telefono perdis tiujn dosierojn. Mi ne scias kial. Fakte, dum tiu filmado mia telefono restartigis. Mi ankaŭ ne scias kial ĝi restartigis. Kaj poste mi, stultulo, ne kontrolis telefonon, kaj mi ne vidis, ke telefono perdis dosierojn. Do mi petis Aleksej poste, per Amikumu, kompreneble, mi petis lin, ke li povus filmi mem en tiu ĉi hotelo Radisson, ĉar mi ege volas fari tiun ĉi filmeton. Dank al Dio kaj al Aleksej, li faris tion, li filmis mem. Bedaŭrinde li filmis lin vertikale, sed ne gravas. Mi havas tiun materialon, kaj nun vi povas spekti ĝin. Saluton al ĉiuj. Al ĉiuj esperantistoj de bonega urbo Szczecin, mi estas Aleksej Simionov, kaj mi hodiaŭ renkontis fakte mian amikon Zibi de Szczecin, kaj mi estis feliĉa pro tio, ke mi unua foje povis senti Esperantujon, do kio tamen Esperantujo estas, do kia estas vera etoso de Esperantujo. Do Esperantujo vere estas helpema, estas gastema, kaj ĉiam pretas vin renkonti.
al vi paroli. Kaj do, mi unua foje vizitis Szczecin, kaj fakte mi vere povas diri, ke vere la Amikumu apo funkcias, ĉar mia fakte unua agado, ago estis sendi mesaĝo al ĉiuj esperantistoj ĉirkaŭaĵe, do respondis du el kvar. Kaj postan tagon ni renkontiĝis. Do mi ekhavis novan amikon. En Szczecin mi estas pro mia laboro, mi laboras en firmao Daugavpils Sudens. Fakte ĝi estas la akvo de urbo Daugavpils. Do de urbo kie mi loĝas en urbo Daugavpils en Latvio. Kaj mia vizito estis dediĉita al projekto IVAMA, ĝi estas naturprotektada projekto, por ke nia Balta Maro estu pura, kaj rubakvo ne malpurigu ĝin. Do, Esperantujo, dankon! Dankon al esperantistoj de Szczecin kaj ĝis baldaŭ. Do, karaj geamikoj, memoru, Amikumu funkcias. Aleksi uzis Amikumu kontaktante kun mi kaj ni hodiaŭ renkontiĝis. Li ankaŭ diris al mi, ke mi estas unua vivanta esperantisto kun kiu li parolas. Tio estas interesa afero, ĉar Aleksi ekesperantiĝis antaŭ unu jaro. Li lernis ĉirkaŭ 3 monatoj nian lingvon, kaj mi tute komprenis lin, kaj mi eĉ pensas, ke li pli bone parolas Esperante ol mi. Kiel mi diris, Amikumu funkcias, bonvolu uzu tiun ĉi apon, kiam vi vojaĝas, speciale kiam vi vojaĝas, kiam vi estas en alia urbo, alia lando, alia kontinento eĉ. Uzu tiun ĉi apon, ĉar evidente ĝi funkcias. Aleksi trovis min kaj ni kune longe parolis pri multaj aferoj, parolis pri niaj landoj, niaj familioj, niaj fakoj. Li parolis pri lia entrepreno, kiun li reprezentas ĉi tie en Szczecin, kaj kompreneble ni interŝanĝiĝis kontaktojn por estonteco, kaj mi pensas, ke eble ni renkontiĝos estonte. Do mi havas novan amikon. Ĝis la revido. Amikumu.